Ya, halo guys, welcome back to my vlog. Kali ini kita unboxing bohlam LED tipe soketnya H6 ya. H6 itu untuk motor bebek dan matic ya. Nah, bohlam LED ini sebelum dipasang itu kelistrikannya mesti stabil. Jadi kita mesti rubah kelistrikan yang tadinya AC itu yang mengikuti putaran mesin jadi DC. Jadi saat di kontak on walaupun mesin masih mati itu bohlamnya lampunya udah nyala ya. Nah, untuk biaya perubahan kelistrikan itu gue dapet sekitar 60.000 ya di bengkel pinggir jalan. Nah, ini bohlamnya. BTW gue sebelumnya juga udah pakai bohlam yang kayak gini. Nah, ini dia nih bohlamnya. Bohlamnya itu warnanya silver ya bentuknya. Dia beda dari bohlam-bohlam pada umumnya ya. Nah, kayak gini, Bro. Cuman ada dua sisi warna itunya yang LED-nya itu. Nah, jadi ini pemasangannya gue pasang sendiri ya di rumah ya. Sebelumnya udah pakai bohlam LED yang merek-merek gitu yang maknyos-maknyos itu. Terus baru 3 minggu udah putus satu. Nah, jadi ini bohlamnya pasang di motor bokap ya. Jadi bokap gue juga kepengen pasang LED karena lampu bawaannya itu nggak terang ya, sama sekali nggak terang. Nah, jadi ya seperti ini bro, penampakannya bro, asik. Jadi ini kelistrikannya udah DC semua ya, dari lampu utama, lampu senja, sama lampu kota yang belakang ya. Jadi walaupun mesinnya mati, lampunya bisa nyala. Nah, ini penampakannya ya, di saat malam hari low light nih diambil di daerah Magelang, Magelang Jawa Tengah waktu itu. Tapi ini beda motor. Ini pakai motor gue yang dulu. Nah, ini penampakannya bro. Lumayan ngebantu sih kalau di jalan-jalan gelap gini. Apalagi daerah-daerah luar kota yang lampunya sangat minim ya. Walaupun nggak seterang lampu proyektor, asik. Proyektor harganya bisa 2 jutaan ya. 2 juta, 4 juta ya, ngakalin yang murah pakai ini aja, ngerubah kelistrikan terus ganti bohlam LED. Nah, ini yang jalan di tengah sawah ya, yang benar-benar nggak ada penerangan jalan. Seperti ini bro penampakannya bro. Di depan itu ada motor Satria temen gue ya. Dia masih pakai bohlam halogen.
Set jalanan guys. Gokil pak. Kira ini tengah kota, nggak taunya pinggiran. Oke bro, cukup sekian video yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Fun Java Motovlog cabut.